киһинэн күндү көрөөччүлэрбит, сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта саҕаланар. Уонна эһигини кытта бииргэ буолабын ыытааччы Аскалон Сэмэнэп. Бүгүҥҥү биэриибит саха норуотун тапталлаах ырыаһыта, айылҕаттан бэриллибит сүдү талаана, хатыламмат ураты күүстээх куолаһа, киэһээҥҥи Бүлүү умуллубат чаҕылхай сулуһа Гаврил Николаевка ананар. Кини үрүйэлии кутуллар көмүс куолаһын истибит эрэ киһи барыта сирдээҕи олоххо кэрэ, сырдык, үтүө диэн өйдөбүллэр баалларын бигэтик өйдүүр. Сахабыт норуотун умнуллубат чулуу ырыаһыта Гаврил Николаев бэйэтин ырыаларыгар айылҕа кэрэтин, доҕордоһуу диэн хайдахтаах күндүтүн, дьиҥ ыраас таптал киһиэхэ дьолу көрдөрөр аптаах күүһүн бар дьонугар хоһуйан, ис сүрэҕиттэн иэйэн-куойан туран толороро. Сахтааттаах дуораанын чарас чарам күнүсүгэн туран кэллэ тыалыра. Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээх норуот таптыыр ырыаһыта 1997 сыллаахха Туой Хайа өрөспүүбүлүкэтээҕи күөн күрэскэ Гран-при үрдүк аатын сүгэр. Кини бу бастакы улахан кыайыыта этэ. Айар үлэ абылаҥар куустаран 1999 сыллаахха Туймаада судаарыстыбаннай вокальнай ансаамбыл солистарын ахсааннарыгар киирэн тэтимнээхтик үлэлиир. Туймаада ансаамбылынан Гаврил Саха сирин улуустарын кэрийэн, ситиһиилээх кэнсиэртэри көрдөрөн, дьон-сэргэ тапталын уонна айылҕаттан бэриллибит талааныгар сүгүрүйүүнү ситиһэр. Айымньылаах үлэтин түмүгэр уостан түспэт үйэлээх ырыаларын киэҥ сиргэ көтүтэр. Олор ахсааннарыгар Киэһээҥҥи Бүлүү, Эргэрбит хаартыскалар, Төннүөм дойдубар, Сибэккилэр түһүүллэр, Туйаарыма Куо уонна да атын биллибит ырыалара киирэллэр. Гаврил Николаев ырыаларын айар үлэтин Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Арассыыйаҕа уонна аан дойдуга үрдүктүк сыаналаабыттара. Кини саха ырыата сайдарыгар сүҥкэн улахан кылааты киллэрбитэ. Үрдүк ситиһиилэрин иһин 2012 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна үрдүк ааты иҥэрбиттэрэ. Төһө да эдэр сааһыгар олохтон туораатар, кини көмүс куолаһа саха дьонун сүрэҕэр өрүү баар буолуоҕа. Ытыс тыаһынан доҕуһуоллатан биһиги устуудьуйабытыгар киирэбит уонна бүгүн биһиги биэрибитигэр Гаврил чугастык алтыспыт, дьонун-сэргэтин мустубут уонна биир чаас устатыгар кини үйэлэргэ хаалбыт ырыаларын саныы саныыбыт, иһирэх кэпсэтиилэри төрүттүөхпүт. Онон болҕойон көрөргүтүгэр, истэргитигэр ыҥырабыт уонна биһиги телеграм-каналбыт үлэлиирин санатабын. Онно эһиги бэйэҕит санааларгытын суруйуоххутун сөп. Мин аттыбар Гаврил саамай чугас дьонноро олороллор. Ол курдук кини кэргэнэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Галина Ивановна Николаева. Көрсүөххэйиҥ баһаалыста. Уонна Гаврил Николаев быраата Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын артыыһа Иннокентий Оҕочоонов. Буолуохтун, Галина Ивановна. Эн анаан-минээн бу эпииргэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан айаннаан кэллиҥ. Ол иһин махтаныахпын баҕарабын, бириэмэ булан бүгүн биһиэхэ кэлбиккэр. Онон биһиги саха дьоно Гаврилы бу айылҕаттан бэриллибит талаан, күүстээх куоластаах ырыаһыт эрэ быһыытынан билэбит. Онтон дьиҥ олоххо кини хайдах этэй? Кини олус боростуой буолааччы. Оҕолору кытта, эдэри кытта, кырдьаҕаһы кытта биир тылы булан олус сымнаҕас киһи этэ. Холку ыйын баҕайы буолааччы, ыксаабат иин уонна бартын оҥорон хитэрэн уже бүтэрбит иин буолан хаалааччы. Бары өттүнэн дэгиттэр эбит. Бары өттүнэн дэгиттэр уонна ырыаны үөрэтэр буоллаҕына ырыатын түргэн баайытык ылынааччы, наһаа памяттаах этэ уонна олох ырыаҕа үчүгдүк киирэн, үөрэтэн, досконально ырыаҕа киирдэ биирдэрэ нурукка таһарааччы. Эһиги 1996 сыллаахха ыал буолбуккут уонна уһуннук дьоллоохтук олорбуккут уонна аан бастаан эһиги хайдах билсэн бу ыал буолбуккутуй? Бастаан 94 сыллаахха Үһээ Британия национальнай оркестрга угардахпытын оонньуур буоламмын эмиэ онно ыҥырбыттара, репетиция буолар кэл диэннэр, онно тиийбиппэр эдэр баайы эдэркээн уол тиийэн кэлбитигэр оттон ырыаһыт диэн көрдөхпүт дии, онтон ыллаан барбытыгар туох да наһаа үчүгэй олох лирическэй тенор куолаһа истэммит наһаа сөхпүппүт уонна үөрэ санаабыппыт оркестрбыт өссө тыаһа-ууһа өссө тупсуо эбитиин диэммит. Уонна оттон онно билсэммит бастаан маннык как коллега курдук кэпсэтэн иһин онтон антон биир күн дьиэбэр тиийэн кэлбитигэр наһаа соһуйбутум уонна ол тиийэн кэлбитигэр кэпсэттэхпит дьону маны онтон телефонум нөмерин көрдөөбүтэ онтон былыр били урут домашний телефон буллаа дьи онон кэпсэтэр буолбуппут онтон киэһэ эрийэр буолбута онно ол почти киэһэ айыгырыы ыллаан Ону кэпсээн, бүгүн тугу гыммытын, тугу этиспитин, иин дьоннук туохтаан алҕаан кэпсэтэн билсиһэн бараммыт икки сылынан ыал буолбуппут. Уонна икки музыканнар эбиккит Икки музыканнарбыт. Онон биир тылынан олох өйдөһөрөҕүт. Отол итиэйгэҕэ иккиэн музыкант буоларбыт быһыытынан араһата кини гастроллуу барарын мин өйдүүр буоллаам дьыбыт да. Атын эйгэбитин буоллар куруук ханна бардыҥ, тоҕо бардыҥ, тоҕо өччөр була бардыҥ иин диэн этиэм этэ буллаабыт да. Тоҕо артыыс буолар наһаа уустуктардаах мин киниэхэ хайдах олорон гастроллаан кэлбитин ис эппинэн хааммынан биллэҕим дьэбэт да ынырык ыраах сирдэргэ оҕуруунан омук сиринэн саха сирин бартын кэрийэн араас условия түбэһэннэр араас түбэлтэҕэ түбэһэннэр мүччүргэннээх да түгэннэр баар буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына кини гастролу бардаҕына мин долгуйар этим хайдах сылдьан ыалдьыбакка үчүгэй баатык ыллаан кэлэрэ буоллар диэн. Уонна куоракка да баар буоллаҕына эмиэ мэлдьи суох буолааччы. Постоянно постоянно понедельниктан аҕалан уже ыллаан барааччы тоойутахха наһаа востребованная этэ. Үлэтэр диир буоллаҕа дии. Үлэтэр диир аха. Уонна дьон даҕаны сөбүлээн истэр буоллаҕа. Иннокентий, онтон эн убайын холобурунан эмиэ артыыс буолбут эбиккин дии. Күн бүгүн оттон опера уонна балет театрыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаҕын. Упсанан бу ырыа кута диэн эһиги аймахха төһө дэлэйдэ? Үтүгэннэн оттон ырыа туһунан кэпсиир буоллахха, мин киһини холобура кыра оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Уонна кини мин оҕолообут оҕото буолабын. Мин ийэм бииргэ төрөөбүт кыра быраата буола таайым була мин. Ол иһин буоллаантан кыра эрдэхпит олох икки ааспыттан диэхэ дуу. Эбээлээх эһэбэлиитилиир буоламмын наар аттылары дьоммун ыллыырын, бу гастролга бэлэмнэнэн чэ ыллыыр эрэ буотах ата кини үҥкүүлүүр, чэ барытын оҥороллор этэ була сыҥкатыгар тиийэ. Ону иһин барытын көрө оҕо эрдэхпиттэн бу Ноя быраларын ыллыырын иһин барытын көрөн истэн хайдах эрэ миэхэ улахан туох булаабыта. Төһүү күүс уонна да кини били этэргэ диэри баар буолан үөрэххэ били туттарса кэлэр сылларбар оскуола кэнниттэн туох диэбитэ ЯГУга оччолорго ЯГУ этэ буолла онно үөрэххэ киирэрбэр туохха киирбитим национальная культура ол киирэн үөрэнэн эрдэхпинэ ол кэлэн эппитэ ырыа олохум баараҕын да диэбитин аны тута сөбүлэстэҕим нүһэп диэммин инньэ гынан музыкальнай училищеҕа бу Кирова Марк Николаевич Жирков атынан музыкальнай училищеҕа киирэммин уонна еще бааты үөрэнэ киирэн хаалбытым. Вот онно күн баччатыгар диэри кини бу оҥоруутунан уонна кини этиитинэн бу күн баччатыгар диэри бу опера уонна балет театра тиһээн буспакка үлэлии дьон. Дьэ ити сүрдээх хайҕабыллаах уонна ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ бу Гаврил чугас дьоно маны курдук эмиэ Музыка эйгэтигэр ситиһиилэнэллэрэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх, онутан инникитин да оннук буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Билигин ырыата истиэххэйин күндү ыалдьыттар, күндү көрөөччүлэр, Лина Акимова толорутугар «Санаа» диэн ааттаах ырыа. Таптал истиҥин тылларыныы кыраһа түһэр тохтор сырдык кырпах кыымнарынан санам кутаатын кутар оттор ол кутаа кэлэриттэ туоххайбыт мин сүрэҕим онно мэлдьи миигин кытта тапталлаан эн күлэҕин онно күлсэр биигинниин көрүөх билэ ыччат дьоммут онно биир биигини харын күлүн ытылана онно мэлдьи мин дьоллоохпун Тунал сырдык санаалаахпын, кырбах харды чэпчэкибин, тырын харды өрүнэҥлиин. Таптал истиҥ тылларыныы ыраахар түһэр тохтор сырдык кырмах тыыннарынан саҥаппынатын куунараттар ол кэлэкиттэр туоххайбыт мин сүрэҕим онно мэлдьигин кытта тапталлаайым эн күлэҕин да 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 да. Лина Акимова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Үтүө кэһэннэр. Үтүө кэһэннэр. Дьэ, бу Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбыла тоһуону сыллартан сахабыт сиригэр сүрдээх элбэх көрөөччү кутун-сүрүн туппута уонна аан бастаан бары өйдүүрбүт курдук кыргыттар ансаамбыллара этэ дии. Онтон дьэ бу Гаврил кэлбитин кэнниттэн уолаттар ансаамбыллара төрүттэммитэ. Дьэ ити кими хайдах өйдүүгүнүй? 99 сыллаахха Светлана Павловна биһиги салайааччыбыт. Оччолорго Ганя музыкальнай училищеҕа ырыа салаатыгар үөрэнэ сылдьар кэмэ. Кини ыллыырын, кини куолаһын истэн, тутатына сөбүлээн, уолаттар бөлөхтөрүн тэрийэр эбиппин диэн санааҕа кэлбитэ. Ээ, очо эрдэттэн былааннаабатах буллаҕа. Ол эрдэттэн былааннаабатаҕа кинини истэн, бу кинини куолаһын сөбүлээн, оннук уолаттар киниттэн аҕаламмыта. Дьэ. Уолаттар бөлөхтөрө. Уонна Гаврил киирэн кэллэ ансаамбылга. Киирэн кэлэн, киниэхэ анаан ырыалар, элбэх ырыалар оҥоһуллан киирэн барбыттара. Уонна бу уолаттарга анаан эмиэ репертуар хаҥаан киирэн бардаҕа дии. Уолаттарбыт оччолорго төрдүөлэр этэ. Төрдүө буолан өр баҕайы үлэлээбиттэрэ. Кыралаан уларыйаллар этэ, хастааптара. Ол гынан баран Гаврил Николаев өрүү кини өр үлэлээбитэ. Киниэхэ кэлэллэр этэ уолаттар. Эп бу Михаил Семенев, Василий Еремеев, онтон кэнники бу Андрей Тарабукин, Илья Николаев, Серафим ити бары кинини кытта алтыспыт, үлэлээбит дьон буолаллар. Аттаах уоллаах элбэх конкурстарга кыттыбыттара Дьокуускайга, Дьокуускай иһинээҕи конкурстарга, республиканскай конкурстарга бу Ганя кыттыылаах элбэхтик айбыттара уонна чэ элбэх гастрол буоллаҕа дии. Бу соҕуруунан, бу Сахабыт сирин тилийэ айаннаан, омук сиригэр Францияҕа сылдьыбыта Туймаадалар кытта. Кини биһикки бу, бу эмиэ бииргэ ыллааммыт репертуарбыт хаҥаан 2004 сыллаахха Саха театрыгар эмиэ тапталаптаах онутугар диэн концерт оҥорбуппут. Аха. Наһаа үчүгэй дуэт этэ. Оннук. Дьон сөбүлээн бу бииргэлэр дуо диэхтэригэр диэри оннук буолбатах иккиэн ыалларбыт. Онон бу Гаврил Николаев биһиэхэ наһаа үчүгэй уолаттарбытыгар үтүө холобур буолар. Кини куолаһынан, кини репертуарынан бу уолаттарбыт холобур оҥостоннор баччааҥҥа диэри кини ырыаларын ыллыы сылдьаллар. Кини ырыаларыгар үүннүлэр, сайыннылар диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Наһаа үчүгэй онон чэ биһиэхэ туох хааларбыт репертуар уонна өҥөтө элбэх буоллаа дии. Бу саха норуота кини куолаһын сөбүлээн, кини хайдах баарына сылдьар этэ, кырдьык. Киһи быһыытынан наһаа сымнаҕас киһи. Сыанаҕа оннук же сылдьар. Онон норуот кинини бу куолаһын сөбүлээн, киһи быһыытынан сөбүлээн, онон ылыннахта. Билигин даҕаны олох баччааҥҥа диэри норуот кинини умнубата, умнуо да уһуҕа диэн бу уонна үөһэ бүлүүлэр кини аатын наһаа үчүгдүк ааттатан элбэх үлэни ыыталлар. Махтал. Уоннаттан күндү Гаврилы кытта бииргэ алтыспыт дьоно сэргэтэ биллэн турар элбэхтэр уонна олортон биирдэстэрэ бу Мэхээс Сэмэнэп буолар. Кини ахтыытын көрүөххэ. Гаврил Николаев диэн биһиэхэ буһаха дьонугар барытыгар дьикти ураты суоллаах-иистээх киһи кэлэн барбыта диэн мин. Аан бастаан мин кинини 95 сыллаахха Дьокуускайга ырыа конкурса көрбүтүм уонна улаханнык эҥээрбитим, улаханнык сөхпүтүм маннык ырыаһыттар бааллар эбит дуу диэн. Онтон 98 сыллаахха культура колледжын бүтэрэн бараммын ити университет культуратын киинигэр вахтерда олордохпуна Ганилаах Васек Вася Еремеев киирэн кэлбиттэрэ. Уонна этэллэр Туймаадаҕа ырыаһыт наада дииллэр. Аны хайдах ол дьахтар ансаамбылыгар диэбиппэр бу мантан инньэ Светлана Павловна эр дьон астаабын оҥоруон баҕарар диэбиттэр. Онно биһиэхэ намыһах куоластаах киһи наада диэбиттэрэ. Онно мин кинилэри кыттыспытым уонна икки хас сыл олус үрдүк үлэлээн ааспыттаахпыт. Ганя ырыаһыт эрэ быһыытынан буолбакка, киһи быһыытынан наһаа үчүгэй киһи этэ. Элэккэйэ, сэмэйэ аны туран ити үлүгэрдээх талаан буолан баран, хаһан даҕаны кимиэхэ да улаатымсыйбат, хаһан даҕаны кими даҕаны куһаҕаннык аҥарбат. Күлэн эрэ кээһэр, наһаа үчүгэй мичээрдээх этэ кырдьыга. Уонна мин киниэхэ махтанарым баар. Мин эргэрбит хаартыскалар эбэтэр оҕо аһаас диэн ааттаах ырыабын син уонтан тахха сыл ыллыһырыттаҕым дии. Туймаадаҕа киирээт даҕаны бу ырыаны киниэхэ биэрбитим. Олох аҕыйах күн үтэһигэр Вася Кокорин диэн эмиэ билигин уоҕа эбит баһанаатахха. Уол оҥоро охсон биэрбитэ фонограмматын, онтон тута ыллаабыта уонна ол сыл Этигэн Хомус музыкальнай бириэмийэҕэ бастыҥ ырыа номинацияҕа кыайбыта. Онон мин Ганяҕа бу ырыабын үйэтиппитигэр, баччааҥҥа диэри дьон бу ырыаны истэ сылдьарыгар улаханнык махтанабын. Хайдах эрэ, хайдах эрэ кини баччааҥҥа диэри бэйэтин ырыатынан, бэйэтин үтүө санаатынан, бэйэтин ураты куолаһынан дьону бэйэтигэр тарда турар. Ганя диэн Ганя, Ганя диэн соҕотох. Гаврил Николаев диэн ырыаһыт мин санаабар сахаҕа кэлиэ өссө биллибэт. Мин учууталым Георгий Сергучев этэринии ырыаһыттар икки көрүҥҥэ арахсыллар диир. Биир толорооччу, биир дьиҥнээх ырыаһыт диэн. Ганя дьиҥнээх ырыаһыт этэ. Эргэрбит хаартыскалары эмиэ ылан көрөбүн. Эргийбэти дьоллоох сылларыбын эймэнийэн ыллыыбын. Санаан кэллим оҕо сааһым саппаҕырбат кэмнэрин. Сарыгырар саҕахтарын сырдык бэлиэ күннэрин. Оспот бастыы одун тыллыы атай халбатаҕа саһыы куппун сүрүбүн кутурутан курук аймыр кулуһуну. Эргиллэбин мин санаабар, элэккэй оҕо сааспар, эйэлээх кэрэ сылларыбар, эрэкэс ахтылҕаммар. Эргэрбит хаартыскалары эмиэ ылан көрөбүн, эргийбэти дьоллоох сылларыбын, эрэллээх доҕотторбун. Дьоллоох буолуҥ доҕотторум дьоһун, мааны дьон дэтии. Ыра санаам ыратын ырас, сырдык ылыктаныы. Оспот бастыы одун тыллыы атай, халбатаҕа саһыы. Куппун сүрүбүн кудурутан курук аймыр кулуһуну. Курук аймыр кулуһуну. Серафим толорутугар хаартыскалар диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Кырдьык бу Гаврил Николаев репертуарыттан дьоҥҥо-сэргэҕэ биир саамай сөбүлэппит уонна дьон уостан түһэрбэккэ ыллыыр ырыалартан биирдэстэрэ буолар буллаҕа дии. Дьэ билигин салгыы мин ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук бу Гаврилы кытта өр кэмҥэ Туймаада судаарыстыбаннай вокальнай ансамблга ыллаабыт уолаттар Андрей Трабукин уонна Эдуард Баланов Саха Республикатын үтүөлээх артыыстара. Баһаалса көрсүөххэйин. Андрей, дьэ, бу Гавриллыын үлэлээбит кэмнэргитин ахтан санаан аһыахха хайдах этэй, төһө бэккэ үлэлээбиккитий? Мин үтүөкэһинэн Гаврилы 1997 сыллаахха бастаан көрбүтүм туохха той хайа куонкуруһугар оһаҕана чуона диэн этэ. Онно бастаан үөһэбүлүттэн кэлбиттэр этэ, ону истэн бараммын сразу хайаабытым. Бу хайдах дьиктибайдык куоластаах маннык эмиэ ыллыах туох диэн ылыахха сөбөбүт маннык атын баайы тугу биэрэр этэ. Онтон 2000 сыллаахха киирэбин. Онно уже үлэлээбиттэр бу. Онтон дьэ хаҕаланнаҕа үлэбит. Гастрол, концерт бөҕөтө, үлэ. Саха эрин бартын кэрийдэххитте. Саха эрэ бартын буолу. Хастыыта даҕаны. Аны холобура туох дииллэр. Мен билигин баччааҥҥылыы үлэлии дьабылан бэбиэс сылым номну. Аны биирдэ хоту улуустарга барартахпытына этэллэр бу. Хас биһиги бу баччааҥҥылыы үлэлии дьэрэбиккит дуу дииллэр. Би хорохтор эйгэ урук кэлиигитигэр эбээ эһээҥин буоллубут игин дииллэр. Бу уолаттар бар этэбин да өссө хоту барыахха баар эбит. Бу дьоннор күддү баччаннар эбит. Оттон Ити эппиттерин курдук Ганя туох баайда. Бартыгар сыһыннаах таланнаах баайда. Булка буллу нар бирге хаджары бу билигин билигин даҕаны семьянан доҕордоһобу тоҕолорбутун билсэллэр бар холобурахан. Дьабыт. Дьэ кырдьык. Уна кинини кытталлыр хыанаҕа таххан тураратын баайт маннык тугу берер. Настрой берер киһиэхэ. Үчүгэй баалааччы. Онно киһи дьээбэлээх баалааччы. Кэпсээтэххэ ханаатахха нырыгар бахпан диир. Оннук буоллаҕа дии. Кырдьык, бириэмэбит элбэҕэ буоллар өссө элбэх кэпсээннэри истиэтибит. Онтон Эдуард, эһиги дьэ Хотугу Осетияҕа бара сылдьыбыт эбиккит бииргэ. Икки тыһыынча сыллаах. 2007 сыллаахха Россия народная артистката Надежда Георгиевна Бабкина фестиваль песни России диэн улахан проекта. Ол проекка билигиҥҥи үлэлии турар проект ылаһа. 2007 сыллаахха биһи бастакы бу Хака Хэриттэн Туймадан Самбул эр дьонун ол проекка бараҕыт диэннэр ыҥырдахтара дии. Ол онно бу Гаврил Николаев, Андрей Тарабукин, Александр Ушницкий, Илья Николаев уонна мин буолан барбыппыт 2007 сыллаахха Ол проекка фестивальга Россия 99 регионуттан бука барыттан кэлбиттэрэ. Араас коллективтар ырыалар, үҥкүүлэр чабарта бааллар. Онно дьэ бастакы ыһырыыбыт тиийдэхпит дьэ. Тыманнык туох курдук кэпсиим да кыратык. Ол элбэх элбэх регионтан кэллэриннар кыратык мен баары дьээбэ быыһынан диэххэ да. Ынырык улахан автобустар кэтэһэн тураллар. Просто отучча автобус. Онно хаамый бүтэһик биир газель баар. Ол гадел биһиэнэ этэ. Онтон биһи биэспит эрэ буоллаҕа да. Онно туох да таһаҕаспыт. Ону өссө көрөн соһуйбут. Ха бу таһаҕас манан бүттүгүт да дииллэр. Бүттүбүт диибит. Өссө улахан дьон буоллаҕына ол таһаҕастара буолна автобус автобустар иһимэллэр буолла. Чайан нааты бастыы концерт киэһэ алта маҥнайгы концерт буолар диэн буолла. Бары биирдии ырыаны ыллыгыт диэн. Регион барыта биирдии ырыаны ыллыгыт диэн буолар. Онтон биллэртииллэр татаххан араас донские казаки Бурятияттан да бааллар, Татарстантан да бааллар, араас регионтан барыттан биһиги бириэмэбит кэллэ дьэ. Республика Саха-Якутия ансамбль Туймаада диэн. Ну, бу диэн долгуйарбытын өйдөөбөппүн хэп тоҕо Ганяны бары билэбит. Бары Ганяны көрөбүт. Кини хайдах аҕалыырын, кини хайдах аһалларын онно Ганяны көрдөхө киһи холкуттан туу баарылыан хэп буолла диэн биһи ону бэркэ диэн билэбит. Тобус толору би уорайга олох тобус толору киһи олорор. Дьэ Туймаада диэн билэрдэр таҕыстыыр бэһи болон турдуут онно ким Мардуркоп мотивигар Сааскыга диэн капельный эрэнэн хаҕалаатыбыт. Уучумпу быһыгар капельный ырыалааппыт олох уучумпу иһиттилэр, тобустулар. Уонна бүппүппүтүн кэннэ биир да киһи таһаммата. Оны ба туруотун кыратык соһуйааһын курдук турдахпыт. Онтон арай биир киһи тэһэ барды уонна олох хаһыы да хаһыырай. Тоҕо бардылар олох. Зал бары тоҕо бардылар. Ыһыы хаһыы бөҕөтөну туохтан эппиттэрэ ол Надежда Георгиевна в принципе концерты көрбөт диэн. Ол иһин кинини кэтэһэмэн даҕаны кини концерты көрбөт диэн буолла. Бастакы ырыа бу хаһыы да хаһыы дьон ол ыыппаттар тутан турдахтарына Надежда Георгиевна сүүрэн киирдэ. Сүүрэн киирэн бу курдук кэлэн бастакы эрээккэ олорун истэ. Онно икки ырыаларын ыллаатыннар диэн. Инньэ гынаммыт икки ырыабытын ыллыыбыт, ол кэнниттэн Надежда Георгиевна таххан баатта. Республика Саха Туймаадалар эрэ икки ол бүтүн Россия 19 регионта биһигин эрэ ыллаттылар. Икки ырыаны. Ол туох тухары, гастрол тухары. Биир ыйы быһа диэппит. Эп ол тухары ол биһигин ыллаттар уонна гала-концертка Северная Осетия Владикавказский өйдүүбүн бараларыгар те Ренат Ибрагимов буоллун там маршаллаах буолан кэлбиттэригэр Туймааданы эрэ үс эрэн ыллаппыттара. Эдуард, махтал дьикырдьык маннык курдук Арсыыр националыыллара биһигини барыбытын үөрдэр норуот быһыытынан салгыы угуйукка барабыт көрсүөхпүт ол кэннэ. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Алтынньы 19 күнүгэр Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр уонна опера балет театрын киэҥ уораҕайыгар саха эстрадатын албан ааттара Ийэ мичээрэ гала-концертка ыҥыраллар. Концерты программа ыҥырыылаах ыалдьыта Казахстан чаҕылхай сулуһа Нурмухаммед Жакып. Мы сами не ожидали, что наша мечта исполнится. Это так неожиданно и так волнительно. До последнего не верили. А все началось с одного платежа. Квартиру выиграть просто вместе с Алмаз Банк. Всемирному дню борьбы с тромбозом акция. Прием флеболога под контролем УЗИ 590 рублей. Скидка на лечение до 20%. Звоните 319 019. Пришла якутская зима. Время утепляться. Магазин «Обувной уголок» предлагает широкий выбор обуви «Морозко» на войлочной основе. Наша обувь проверена в самых холодных точках России. ТРК «Азия», 21 павильон. Магазин «Обувной уголок». Цыплят по осени считают. А наши птенцы – это дома в жилом квартале Ленские высоты. Они очень подросли за лето, а цена нет. Пора бронировать квартиру. Звоните 255-522. Натуральное сливочное масло «Алас Арыта». Вкус, проверенный временем. С любовью от якутских фермеров. В новой, удобной упаковке. «Алас Арыта». Сила родной земли. Семья – это когда даже пирожок становится приключением. А можно с конфетами? В большой семье кухня – это театр. Это мой богатырь. Здесь каждый режиссер. Даже если вместо реплик мука в носу. Мой как роза, а мой как дракон. А это для куклы Маши. Семейные рецепты – это не просто начинка. Это про тех, с кем вместе пачкаешь руки мукой. Про смех на кухне и общие воспоминания. Про то, как поколения передают друг другу не только вкус, но и любовь. Блес маҕаһыын тарбахтарыгар талааннаах иистэнэр оҕуруонан үлүһүйэр маастардарга аналлаах маҕаһыын. Иис уонна оҕуруо дьоҥҥо илии имин сайыннарар, ону таһынан эбии дохуот киллэринэргэ көмө буолар. Айар куккут ис кыаҕын толору арыйарга Блеск маҕаһыын көмөлөһүөҕэ. Seni korkugar min ile gerebin duyarıma kul görüstüm. Sinak tergin timelen, yergelergin tergelen, amtaran naskıdan engelli. Оғосағым бағата, бүгін мене жет ола, туярыма кун көрістім. Илибиттен ылбыта, жолго колум дебите, оннор гуйте калбыта. Туйама колун мин көрсүү. Саха Республикатын культуратын туйгуна Кирилл Матвеев. Дьэ биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытыахха Лина оттон бу Гаврил учууталын туһунан кэпсиэххэ кинини оттон бу сахабыт сиригэр ааттаах-суоллаах дьоннор үөрэппиттэр эбиттэ. Оннук. Кини биһиккини учууталбыт эмиэ ситимниир. Кини музыка үрдүкү оскуолатыгар Мария Евсеевна Николаеваҕа үөрэммитэ. Доцент, Саха Республикатын народнай артыыһа. Билиҥҥи диэри кини үлэлии сылдьар. Биһиги бу уолаттарбыт эмиэ киниэхэ үгүс уолаттар үөрэннилэр, үөрэнэ сылдьаллар. Эмиэ бу музыка бу кыһаҕа буоллаҕына Светлана Павловна идеятынан уонна кэпсэтиитинэн үөрэнэ сылдьаллар. Уруккуттан бу билиҥҥи диэри бу салҕанан бара турар. Нэһилиэстибит курдук эмиэ. Мин эмиэ үөрэммитим. Аха. Онон олус үчүгэй. Кини буллаана онно үөрэнэн үөрэнэ сылдьан бу Мария Евсеевна кинини туохха Италияҕа стажировкаҕа ыыппыта. Аха. Онно баран стажировкалана кэлбитэ, үөрэммитэ. Аха. Ол кэнниттэн эмиэ үлэтин халҕаабыта. Үөһэ Бүлүүгэ баран өр баҕайы үлэлээбитэ. Дьэнник. Ону Мария Евсеевнаҕа биһи доруобуйатын эрэ баҕарабыт. Этэҥҥэ уһуннук дьоллоохтук үлэлии-хамсыы сылдьарыгар баҕарабыт. Билигин биһиги биир идэлээхтэрбит Үөһээ Бүлүүттэн ыыппыт материалларыгар болҕойуоххайыҥ. Ороһу нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ 2016 сыллаахха Гаврил Николаев аатын сүкпүтэ. Кылгас кэм иһигэр дьон кутун туппут ырыалардаах биир дойдулаахтарын ороһулар киэн тутта ааттыыллар. Умнуллубат ол сулус диэн аһаҕас республикатааҕы ырыа күрэҕэ номнуо төрдүс төгүлүн ыытылынна. Гаврил Николаев биоһун сылын үбүлүөйүн чэрчитинэн быйылгы күрэх киэҥ хабааннаахтык уратытык барда. Республикабыт араас муннугуттан талааннаах ырыаһыттар кэлэннэр биһи конкурспутун үрдээҕин диэн киэргэттилэр. Гаврил Николаев бэйэн сааһыгар ананан ыытыллар умнуллубат ол сулус республиканскай ырыа күрэҕин Гран-при кыайыылааҕа Наталья Ильина Үөһээ Бүлүү улууһа Ситим эр дьон ансаамбыла салайааччы Дмитрий Дьячковскай Үөһээ Бүлүү улууһа Кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, арыалтан төбөлөрүн аллара санньытаннар, андойдуга Үкүс өрүс абылаҥнаах тымныы сөрүн тыалынан салгыйаннар Сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр. Хас саҥа ыал аар сэргэни Анньарылар ойуурмаһын билгэли хамаларын Сиргэ дьоллор төрөтүлэр Сиксимэҕин тардыһаннар нуоҕайа тыллалларын Сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр. Сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр. Сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр, сибэккилэр түһүллэр. Иван Лаврентьев, Үөһэ Бүлүү улууһа. Дьэ бу кырдьык Сава Тарасов тылларыгар Виталий Андросов дьүрүлүгэр сибэккилэр түһүүллэр диэн Гаврил Николаев ырыата эппиккэ дылы кини аатын суолун күн бүгүҥҥэ диэри дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдыктык уонна үрдүктүк ааттата сылдьар. Онуттан ити сылын аайы ыытыллар күөн күрэс туһунан көрөн аастыбыт сюжекка ити конкурс туһунан кэпсиэххэ эрэ. Уопсанатын хаһыс сыллаахтан ыытылларый, онутун төһө элбэх дьон сэргэ кыттар эбити, эһиги оттон туймаалар баран дьүүллээбит эбиккит хаста даҕаны. Аха, чөпчү бу сылга диэн кыан этиэм хуоҕа төрдүс сезон төрдүс сезонун буолар. Онуттан сылтан сыл бу кини сырдык аатын ааттатыы диэн буоллаҕа дии. Уонна бу сахабыт сиригэр кини ырыаларын бу эдэр ыччакка пропагандалааһын диэн буолар. Уонна бу Гаврилбыт аатын үйэтитии диэн сыалаһар. Уонна бу үһэ били бэйэтин олох төрөөбүт дойдута ороһулар оҥороллор. Уонна сылтан сыл таһымнар олох улаатан иһэр. Биһи быйыл Андрейдин жюриге миэккэм сылдьан кэллибит. Кыттааччылар географиялара эмиэ кэҥии турар. Ол курдук Халыбаттан тиийэ кэлэн ыччаттар кытталлара. Уонна бу быйыл икки туурдаабыттар да бастакы туура бэйэтин Гаврил бэйэтин ырыаларыттан диэн иккис свободный ырыа диэн буоллаачы. Онно мин ханыахпар бу наһаа үчүгэй проект ол өссө даҕаны бу кини аатын үйэттэр сылтан өссө тупсан тупсан иһиэҕэ диэн. Уонна ыччат кини ырыаларын толороругар оттон бииргэ үлэлэспит дьон буоларгыт быһыытынан арый оттон туох оҕустук дьүүллүүргүт буолуо дии профессиональнай соҕустук. Бу туох ордук дьүүлгүтүн урааччыгыты холобура бу кыттааччы тахсан турдаҕына кини манератыгар дуу, куолаһын күүһүгэр дуу, айылҕатыгар дуу, артистизмыгар дуу. Мин холобура бэйэм өттүттэн те основном ырыаттым. Ылаа биирите хайдах тиэрдэрэ. Ата мин били бэйэбинэн оҕустак эттэххэ хамнаналларын күлүллэрин улак чисто голосовой тум. А так үгүс киһи бу бэйэ билэбит Наачу дылылар он. Үгүс ыччаттарбыт ба айылҕаттан бериллии диэн куолас холо баар болар боллаҕа да. Онно биһиги ол улахан саамай сылбыт сүбэбит диэн үөрэниҥ диэн. Үөрэннэххитинэ өссө хайдан хайа баар таһымҥа тиийиэххитин сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, отто биһиги быһа пииргэ үлэлии олорорбутун санатабын, телеграм-каналлаахпыт, онно эһиги бэйэҕит суруктаргытын, илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп, уонна кылгас угуйук кэнниттэн эмиэ устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт, бииргэ буолуҥ. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна. Отличная идея. Спасибо, что спросил. Купил больше, чем нужно, считай, переплатил. Здесь вам рассказали, громче будет звук, а там пообещали, что круче станет лук. На лишние траты тебя мы не подначиваем. Телекарта говорит, смотри, не переплачивай. С древности охотник использовал лучшее из того, что давала природа. С веками одежда и снаряжение становилось удобнее, надежнее, практичнее. И в наше время этот путь обрел свое продолжение, где опыт прошлого и современные технологии соединились в одном образе. Учур. Эволюция настоящего охотника. Сүрбө төрдүс күнүгэр киэһэ 6 чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын төрүт култуура салаата төрүттэммитэ 35 сылыгар аналлаах Сайдар саҕах кэрэһиттэрэ киэҥ түһүлгэбитигэр ыҥырабыт. Билиэттэр сахаконцерт.ру сайтыгар атыыланаллар. Гармония вкуса и цвета в каждом творении мастеров кулинарного искусства. Кулар – дух золотого севера. Кулар Кейтеринг – твой золотой выбор. Саха сирин сарсыардата оҕо истиҥ мичээриттэн саҕаланар. Күн тула саҥа билии, эйэҕэс сыһыан, истиҥ кыһамньы. Күн тула биһигинниин бииргэ төрөөбүт тылбытын, култуурабытын харыстыах, тарҕатыах. Кырачааннары, төрөппүттэри үөрэ-көтө күүтэбит. Новостройкаларга вторичный рынокка тутуу компания араас көрүҥнээх өрөмүөнү оҥорор. Суһаллык, качестволаахтык кэпсэтии дуогабарын онлайн баттаһыахпытын сөп. Эһиги дьиэҕит өрөмүөнэ биһиги эппиэтинэспит. Биһиги аадырыспыт Петровскай уулусса 38, бастакы этээс, 27 офис, Никольскай атыы-эргиэн дьиэтэ. Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха цирката алтынньы уон ахсыс күнүгэр 17 чаастан Ийэҕэ махтал диэн истиҥ киэһэҕэ ыҥырар. Бырааһынньыгынан иккис билиэти бэлэх тутун, күн күбэй ийэҕэ бастыҥ киэһэни бэлэхтээн. Прокат костюмов и платьев «Арина». Подберем образ на любое мероприятие, а также сэкономим ваше время и деньги. Обращайтесь здесь и сейчас. Октябрьская, 16, дробь 2. Мы ждем вас. Харчым баар, аҕал. Тоҕо киэҥ баҕайы квартираны чэпчэки баҕайытык ниже рыночной арендалыыгын? Самые страшные городские легенды оживут на твоих глазах. Призраки Якутска. С 16 октября во всех кинотеатрах республики. Ыра санаам, ырыатын ыраас, сырдык ыллыктаныы. Мин эйиэхэ аныыбын, эдэр күүспүн, төрөөбүтүм дойдубар, төрөөбүтүм буорбар, эн тыалга үрдэрэмин, эрэдэх түөспүн сүүс кыалланын сүһүтэбин мин санныбар. Эн ыҥырар куоласкын иһиттэхпинэ, синим биир эйиэхэ эргиллиэм этэ. Эн ыҥырар куоласкын иһиттэхпинэ, төрөөбүтүм дойдубар, төрөөбүтүм буорбар. Төрөөбүтүм дойдум, төрүт дорум, тобуктан туран өрөн өргүйэбин. Мин оҕом, оҕо мин дьылҕам кэспэтин. Эн ыҥырар куоласкын иһиттэхпинэ, син биир эйиэхэ эргиллиэм этэ. Эн ыҥырар куоласкын иһиттэхпинэ, дойдубар Төрөөбүт буорбар Төрөөбүт мин дойдум, төрүт буорум, мин мунаҕа суох олоҕу олоруохтаахпын. Сиримнэрбит баар, оҕо булгуччу төрүтүттэн сууллар ини охтуохтаахпын. Эн ыҥырар куоласкын ииттэхпинэ, сини билэйиэхэ эргиллиэм. Эн ыҥырар куоласкын ииттэхпинэ, төрөөбүт дойдубар, төрөөбүт буорбар. Эн ыҥырар куоласкын ииттэхпинэ, сини билэйиэхэ эргиллиэм этэ. Эн ыҥырар куоласкын ииттэхпинэ, төрөөбүт дойдубар, төрөөбүт буорбар. Төрөөбүт дойдубар, төрөөбүт буорбар. Браво! Саха сирин киэн туттуута Туймаада сударственнай ырыа ансамбла эсэ түгүл. Барҕа махтал буолуохтун уулаттар. Дьэ, кырдьык сүрдээх күүстээх ырыаны истэн аастыбыт. Онно бу Гаврил Николаев эмиэ репертуарыттан ырыа буолар. Кини талааныгар сүгүрүйэн, киниэхэ махтанан тураммыт кини ырыаларын бүгүн билиҥҥи көлүөнэ ырыаһыттар, онуттан бииргэ алтыспыт дьоно-сэргэтэ ыллаан ааһаллара хас биирдии киһи сүрэҕин ортотунан киирэр буолуохтаах. Онтон дьэ Николай Робик мин аттыбар турар Саха Республикатын култууратын туйгуна, уонна бу ансамбл биир тутаах артыыһа буолар. Дьэ Николай, эн Гаврил Николаев ырыаларын олох оҕор дэххиттэн билэр буллаҕыҥ дьэ, онуттан ырыаһыт буоларгар кини улахан оруолу оонньообут эбит. Оскуолаҕа үрнэ сылдьан олох кыраһыртахпына Лина Акимовалыын кэлбиттэрэ, Муомаха гастроллуу дойдубар. Онно таптал аптаах хонуутугар диэн музыкальнай маннык спектакль курдук көрдөрбүттэрэ. Онно Гаврил куолаһын истэммин хайдара бэйэм ырыаһыт буолуохпун баҕарбытым. Уонна в итоге маннык туох буолан хаалла, бэйэм Туймаадаҕа киирэн хааллым. Дьэ кырдьык баҕа санаа хаһан баҕарар туолар кыахтаах диэн этии манна сүрдээх оруннаах дии саныыбын. Онтон Гавриллыын көрсөн кэпсэппиккит, алтыспаккыт. Оттон оннук кэпсэтэн биир хомойуох иһин биир биир концерга кыттыбатахпыт. Потому что туох оччолорго тенордар иҥин элбэхтэр этилэр. Ол иһин оттон маннык бытовой туохха эрэ. Дьоттон бу Гаврил Николаев кырдьык сэдэхтик көстөр уоннаттан маннык эттэххэ үйэҕэ биирдэ кэлэр талаан буллаҕа дии. Олоро бу анаҕа сөбүлэһэҕит туохлуура Эдуард туох диэхныгыный? Сөбүлэһэн аха. Дьэ бу маннык эбииди биһиги бу бэйэбит да быһаха эргэ барбыт да барбыт дии хороҕо ханнаспа курдук буолабыт аха. Хоҕуруу тиийдэхпитинэ тиийэһэрдэммит бу маннык тиһанаабытым ол бааккына дьон ыллаабытын кэннэ саха ырыата Саха тыла, саха матыыбын нөҥүө улахан таһымнаах омуктары кытта бу аҕыйах ахсааннаах омуктар биһиги сахалар тэбис тэҥҥэ биир таһымҥа турар гына бу Гаврил Николаев Туймаада ансаамбыл олонно ону көрдөрбүтэ даҕаны ону дакаастаабыта да диэн Уонна кырдьык саха дьонугар-сэргэтигэр маннык курдук айылҕаттан бэриллибит улахан дьоҕурдаах, айылҕалаах дьоннор кэллэхтэринэ норуот бу борустуой дьон өттүттэн туох нааданый, хайдах сыһыан нааданый эһиги санааҕытыгар? Биһиги дьоммут өрүү хайыылар, өйдүүллэр. Оннуттан ырыа омуга суох. Ханна да сырыттахпына бу бэйэбит да дьоммут тиийдэхпитинэ, Туймадан Самбыл тиийдэ даҕаны олох ырыаларбыт барыта сүрэхтэрин ортолорунан киирэллэр диэн. Уонна кинилэр бу Туймаада иһэр аатын этим. Туймаада хочо аатын үгэһэйдэр ансамбл. Кини. Онуттан бу Эдий Дора чахакалаабыт кыргыттар эмиэ кэпсээн турардаахтар. Туймаада аатын уйунуоххут суоҕа ылыман аакытын барытын диэбиттэр хаҕылыылларыгар оҕуһун этте халлаахха. Хэп ону баччааҥҥа луйунан кэллэ дии. Ону маннык тиһанаабытым мин. Бэйэм таһанаабынан бу Туймаадан ансамблга биир хотулар бу республика араас географияттан барыттан кэлэн талааннаах ыччаттар кэлэн үлэлии сылдьаллар. Ол иһин бу кинилэр бука бары бу ити Гаврил курдук, Александр Ушницкий курдук бу уолаттар курдук улахан күүстээх дьоннор кэлбит буоланнар бу ааты уйа сылдьаллар диэн диибит. Онон бу Туймаада ансамбль аата Туймаада хочото диэн өйдүөхпүтүн наада. Дьэ, уонна Гаврил Николаев быйыл төрөөбүтэ биэһин сылын киэҥ талааһыннаахтык бэлиэтээри сылдьабыт. Саха дьоно-сэргэтэ бу Туймаада туонатыгар Дьокуускай куоракка улахан тэрээһиннэр буолаары тураллар эбит. Ол туһунан эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатыахха. Алтынньы ый сүүрбэтүт күнүгэр киэһэ алта чаастан Саха циркатыгар Гаврил Николаев ырыаларынан кэнсиэр буолуохтаах Туймаада ансамбл. Ол курдук онно кыттыахтара лауреаттар, гран-прилар урукку конкурс Унуллубут конкурс кэннэ. Ол курдук билги төрөөбүт убайа кыттыаҕа. Уонаттан элбэх артыыс кыттар кэнсиэрэ Урукку састааптар эмиэ кэлэллэр. Уолаттар Александр Ушницкай, Илья Николаев, Серафим эмиэ бу бииргэ үлэлэспит уолаттар эмиэ баар буолуохтара. Хас чаастан буоларый? Киэһэ алта чаастан. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытын Саха циркэтигэр Гаврил Николаев сырдык аатыгар тэриллэр улахан кэнсиэркэ ис сүрэхтэн иэйэн-куойан туран ыҥырабыт уонна кырдьык бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги сүрдээх элбэх ахтыылары, элбэх кэпсээннэри, сырдык кэпсээннэри иһиттибит уонна бириэмэ хаалбычча дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө баҕа санаата тиэрдиэххэ иҥэрэ. Саха дьоныгырыттан саха куттаах, саха ырыатын таптааҥ, саха тылын таптыаххайыҥ уонна биһиги бу сахалар бэйэбит эрэ испитигэр буолбакка, атын үрдүк таһымҥа аан дойдуга тэбис тэҥэ кинилэри кытта биир таһымҥа турар кыахтаахпыт диэн биһиги бу элбэх сири кэриэ дьоннор эһиэхэттэн туохпутун тиэрдэбит. Ол олох чахчы диэн. Онон бэйэбитин кытта өйдөһөн уонна бу Гаврилбыт суох буолан хаалбыта мин этиим дии Гаврил соһуччу этэ бука барыбытыгар уонна туох диэн эмиэ киһи өйдөөн хаалбыта. Бэйэбитин харыстыһыахтаахпыт биһиги. Олох хахылар абаҕайахпыт. Уонна бу талааннаах дьон кэллэхтэринэ олох көрдөхпүтүнэ кинилэри олох бүөбэйдээн, харыстаан илдьэ сылдьыахпытын наада. Уонна түмүккэ Галина Ивановна, эйиэхэ тыл биэриэхпин баҕарабын. Дьэ, бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр уһугар кэллибит. Бүгүҥҥү биэриини туох дии санаатыҥ, туох диэн санааҕа кэллиҥ? Биһиги киэҥ аймахтарыттан наһаа үөрэ соһуйа истибиппит. Гаврил Николаев бүөһүн сааһын туоларыгар саха эрэ биллэр биир чааҕылхай хулуһа бүөһүн сааһын туоларыгар туолбутун кэннэ маннык тэрээһиннэр иһитэри халҕанан баралларыгар диэн наһаа үөрэ уонна махтана истибиппит. Уонна эһиги үлэҕитигэр, айымньылаах үлэҕитигэр, түбүктээх үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, элбэх көрөөччүнү, сэргэх кэпсээннээх передачалары ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Махтал буолуохтун Дьэ маннык курдук Хотун Бүлүү сырдык, чаҕылхай сулуһа, айылҕаттан бэриллибит талааннаах, сүдү талааннаах киһибит Гаврил Николаев сырдык аатыгар эпиирбитин түмүктүүбүт. Бииргэ буолбуккутугар улахан махтал буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит уонна мэлдьи Гаврил Николаев көмүс куолаһа биһиги сүрэхпитигэр баар буоллун уонна кэлэр көлүөнэлэргэ өссө даҕаны элбэхтэ ыллана турдун. Махтал буолуохтун истэбит.